្ធម្ភកម្មវិធីដោគ្លីនិកលេងឆាយឯកទេសសម្លាក់ឆ្អឹងចាប់ឪពុកម្ដាយដាក់គុកទុកឲ្យក្មេងពីរនាក់កំព្រាបាទរឿងនេះគឺកើតនៅឯខាត់បាត់ដំបងអញ្ចឹងចាំមើលថាតើសារបានយ៉ាងណាខ្ញុំបាទនឹងជម្រាបជូនម្ដងមួយម្ដងមួយឲ្យសាធារណជនបានជៀបក៏ដូចជាលោករដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងយុត្តិធម៌ក៏ដូចជាលោកអគ្គប្រធានាសាលាអតោមេត្តាថាតើរឿងនឹងវាអយុត្តិធម៌សម្រាប់អ្នកណាបាទប៉ុន្តែឥឡូវនេះវាឃើញហើយបាទគេប្តឹងតែម្នាក់ទេចាប់ដល់2នាក់គេចាប់មួយហ្វ្រី1អេឥឡូវមានហ្វ្រីទៀតចាប់ហ្វ្រីទៀតអីលាការបស់យើងល្អមែនទែនធ្លាប់តែទិញរបស់មួយហ្វ្រី1ណាបាទបាទឥឡូវបែរទៅជាចាប់មួយហ្វ្រី1ហ្វ្រី1ទៀតបាទអញ្ចឹងបែរថាគេចូលឆ្នាំចិនហ្នឹងហ៎បាទបែរគេឆ្នាំចិនចាប់ហ្វ្រីហ្មងបាទអញ្ចឹងរឿងយ៉ាងណានោះសូមតាមដានអ្នកគ្នាបាទរឿងនេះគឺថាមានដើមបណ្ដឹងឈ្មោះបាទលោកស្រីមាសឌីណាបាទដែលគាត់បានប្តឹងបរិសម្នាក់ឈ្មោះលេងស៊ីឡាយបាទគឺបានប្តឹងបាទហើយបរិសឈ្មោះលេងស៊ីឡាយនេះរួមនឹងប្រពន្ធឈ្មោះភៀបសុភាបានចូលទៅឆ្លើយនៅខាងនគរបាលរាល់អស់ហើយទៅឆ្លើយខាងសមត្ថកិច្ចរាល់អស់ហើយក៏ឆ្លើយឆ្លើយនៅដំណាក់កាលព្រះរាជអាជ្ញារងដែលមានលោកហេងលុយជាព្រះរាជអាជ្ញារងអមសាលាដំបងខេត្តបាត់ដំបងដែលគាត់បានសួរនៅថ្ងៃទី20ខែធ្នូឆ្នាំ2018បាទសួរនឹងសួរយោងទៅតាមបណ្ដឹងរបស់លោកស្រីមាសឌីណាបាទដោយប្តឹងបរិសឈ្មោះលេងស៊ីឡាយប៉ុន្តែពីអ្នកប្តីប្រពន្ធគាត់ចូលទៅគាត់ចូលអមគ្នាព្រោះទៅបានពីអ្នកប្តីប្រពន្ធបាទបាទពេលដែលលោកព្រះរាជអាជ្ញារងសួរហើយនៅថ្ងៃទី20ខែធ្នូឆ្នាំ2018ហ្នឹងស្រាប់តែគាត់ទុកទាំងពីរអូបាទគាត់ទុកទាំងពីរអ្នកប្តីប្រពន្ធតែម្ដងបាទបាទហើយបញ្ជូនមនុស្សនឹងសំណុំរឿងទៅចៅក្រមស៊ើបសួរបាទហើយចៅក្រមស៊ើបសួរក៏សម្រេចឃុំខ្លួនទាំងពីរអ្នកប្តីប្រពន្ធនេះតែម្ដងបាទបាទនឹងជាសារបាននៃរឿងអញ្ចឹងបាទឥឡូវយើងនាំគ្នាពិចារណាមើលភាគីដើមម្ដងដែលមានលោកស្រីមាសឌីណាមាសឌីណាហ្នឹងគាត់បានប្តឹងតែលោកលេងស៊ីឡាយទេដែលត្រូវជាប្តីរបស់លោកស្រីភៀបសុភាបាទគាត់ប្តឹងតែប្តីទេប្តឹងហ្នឹងប្តឹងពីបទគេថាបទរំលោភសេចក្តីទុកចិត្តនិងឆបោកប្រាក់បាទបាទហើយនៅក្នុងបណ្ដឹងរបស់គាត់ក៏បានទាមទារលុយសំណងលុយកក់ឯណាហ្នឹងលុយកក់ឯគាត់ព្រោះគាត់បានស្គាល់លោកឡាយហ្នឹងឲ្យជួយធ្វើតុទួយគាត់ធ្វើពិការឲ្យគាត់បានប៉ុន្តែដល់ពេលធ្វើទៅវាអាចខុសចិត្តមិនដឹងក៏មានការទាស់សម្ដីគ្នាបានដល់ពេលទាស់សម្ដីគ្នាលោកស្រីមាសឌីណាហ្នឹងក៏គាត់ឡាំប៉ាបានដល់ពេលឡាំប៉ាប៉ណ្ដឹងទាមទារលុយកក់លុយកក់ដែរបាទដែលលុយគាត់ចំណាយទីបានឲ្យហ្នឹងណាបាទចំណាយទីឈើទីឲ្យយកធ្វើហ្នឹងគឺគាត់ទាលុយកក់របស់គាត់ដែលគាត់បានកក់ចំនួន8លើកគឺសរុបទាំងអស់$6,250បាទចំនួន6,250ដុល្លារបាទនឹងលុយកក់ហើយលោកស្រីមាសឌីណានោះគាត់បានបន្តទៀតថាគាត់បានទិញឈើយកទៅឲ្យលោកលេងស៊ីឡាយនឹងចំនួន64គីបបាទ65គីបចំនួន65គីបដើម្បីធ្វើពិដានធ្វើតុកធ្វើទូធ្វើស្អីស្អីធ្វើអត់ការ៉ូធ្វើការ៉ូធ្វើអីហ្នឹងបាទគឺថាគាត់ថាគាត់បានចំណាយឈើហ្នឹង65គីបបាទប៉ុន្តែសម្រាប់លោកលេងស៊ីឡាយគាត់និយាយថាឈើដែលគាត់បានទទួលហ្នឹងប្រហែលជា10គីបតែប៉ុណ្ណោះបាទមិនអាចច្រើនដល់ប៉ុណ្ណឹងទេបាទអញ្ចឹងពេលដែលនិយាយអត់ត្រូវគ្នាលោកស្រីមាសឌីណាបានប្តឹងទៅនគរបាលផងទៅ PM ផងបាទអញ្ចឹងប្រហែលជានៅបាត់ដំបងលោកស្រីមាសឌីណាគាត់មានខ្សែគាត់ច្រើនបាទអញ្ចឹងពីអ្នកប្តីប្រពន្ធគាត់ឆ្លើយគាត់ចូលទៅឆ្លើយថ្ងៃ20ខែធ្នូឆ្នាំ2018ហ្នឹងគាត់ចូលទៅឆ្លើយនៅចំពោះមុខព្រះរាជអាជ្ញារងដែលមានលោកហេងលុយបាទយើងសួរថាពីអ្នកប្តីប្រពន្ធគេចូលទៅប្រពន្ធគេគាត់ចូលទៅអមប្តីទេជូនប្តីចូលទៅលើកទឹកចិត្តបីបាទបងឯងកំភៃព្រោះសម័យនេះគ្មានអ្នកចាស់ទេរំលោភស្តីទុកចិត្តនោះព្រោះគេសន្យាតែហើយហ្នឹង
dương sân giá phơi đi phơi luôn ta và lấy đọc bị ập thử cái tia lôi cọ với nhỉ người đăng tia lôi cọ ta bạn cọ bà cọ nó cứ lôi quạt quạt ba rê ca nó là bài ca có cứ cọ lôi còn nó mỗi còn pon mỗi quán pi rồi pi hai rồi hai sập sập đô la bạn vấn tay đời xa ẩm nát chất prạ giang mất dưỡng đắng bạn xua hói phơi ca chọt và càng tiệm phát đây nhà một vốn đen đường bị bật rầm lốp đây chục chất mình chọ bọc bạn dương xua ta lục bè rẻ nhá trao bạc căn mà nước tạng phi nẻ nước tạng cát ớt bà lục xây chị đa mình đang gọi phát đăng ta bỏ ra mà nẻ chị phát đấy nâng bà hướng ấy thì khoát đau bà bốn rứa con lục mê bầm đoàn chê tạng ná trong sầm lạc à khám phi nẻ đàn nơi rùa à côn bà kế nè à dụ phèm xin mà nẻ nâng côn à dụ phi xin mà nẻ nè bà ớt mê tạng mơ thế hãy khoát ta bì ngay bà phê khai thân lúc xin phi bọt ra bầm bầy lục bà chà ná tư nè nghe phát đăng ta mà nước mà nẻ thế bật tay lục không mà nước phi nẻ free môi vậy mà anh ấy vì châu đó là nạc cá chặt môi free môi này nè xong lúc bà thiên đặt lạc đây khá đặt bóng lúc người ta chiếc hai mẹ lúc người ta mơ chạy krom krom bảo vạt bằng lúc phong hay chìm xe lúc bà ra rịa nha lúc mơ bà ra rịa nha rôn phong ta quạt phơ nó tay tam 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 ớt rồi lúc xây lên lúc xây mê bí nán quạt đăng ta lúc lên xì lái nâng rước ấy thật khoát bà bôn kê chứ mô phiếp sọ phía tiết bà bởi dương khoát tập ở đây tư tam bật đăng nâng nè bởi hành giấy khi ở tới khoát ở đây tam bật đăng tư tốt là tập hiệp ai bảo bôn kê mơ côn kê phố khám mênh nè bởi ở dụ pram sinh nam mà nè nè ở dụ ở pi sinh nam mà nè ta rương đi vì dụt thì thọ ọt bà châm trong xua lục hẹt ở đây mới ta dụt thì thọ ọt bà sân bà sạp tam ong hẹt máu cư chìa rương ả dụt thọ khăn bền tên tam bà đó hỏi quát đôi chìa khám mênh bà đôi thọ nè con ông tế đại sở bị bệnh đắng bệnh đắng tập đây thì khoan áp bổn chun từ lương thực chất số hai ba để chấp từng pí hơi ớt ở số côn tôi pí nẹt từ thiết bạc để mùi từ bảy dục pí năm nâng à dục pram năm hai ba dương cả lấy từ mướp tiếc quát vinh bạn cứ tha là bạn tạo ra mình tên đôi chim mình sau ruộng ban xong xuôi được kia bảo mãn thế hơi quát miên ẩm na tức lôi dạng na rứa cọp lục ra thì ở nhà có đôi chia trái crom có đôi chia bia thì ở nhà rốn còn ở miền bắc cứ bị cha tận thế, bảo sân bà kê thưa tổng vơ ni đặt tận lời con cru sa bảo lục vinh, rứ có cru sa lục to rứ có bảo lục to ta lục miền ca chưa chắc chẳng nào đại, bà tận nếp dây tam thọ kia hay nè, bà hãy cua nè tại miền ca anh đặt ở sâu đo cru sa đi phó bà thay bà sân chia miền bắc hát đôi chia lục để dục bàn thưa ca chỉ để chun chăng ta bà thả thầu chắc không luôn cứ không ta mà chắc bị mà đăng đăng bán này bạn đã cái đó bắt đăng bắt đây quạt đó cái mình cua na chắp và quân bỏ qua tiệt nó tế bạn rương đi bà dương mơ khăn ông sầm nóng rương cứ tha vì hô hát chứ bạn chẳng phê đã không quạt pi nẹ đây và quân hao ở mình là nam mơ con chẳng tục ai dây mà nẹ để chạy cho ria nơi mơ chạy nâng tàng tạ đạp tạ đuôn nó không tôm đọt bạch bạn nâng nông lại sập cam tọc tu và quạt đó nè bạn hai ở lớn đi sập cam tọc tu đọt tôi là bà con đang tới bàn bà rìa nhà rốm cho bật tiết bàn hãy bật năng ở sâu ta cho đọ hốt bàn chân cả mặt hai đọ hốt bàn tả ná mũi một tờ mũi hay thùng cho mũi thế hay xua ta ta gọi mình là tập hiệp từ thơ thông thông cho cát ấy bàn lớp bật sập cam đang bật bà đang dương dương bật là sập cam còn chỉ sập cam châm châm chân bài thế bà hay là lớp vỡ miền á thơ không bàn phố đây phôn cho cô hỏi nè à cô đã dụ pi sinh năm mà dụ kèm sinh năm mà chết thơ ấy bàn à năng mùi mỗi tiền P đã kia chọn cục tăng vì thay và phê khai thân lưu xin năm bọn đọc bẩm bay nơi thứ ngay thì đọc buôn khai mạc ra xin năm bọn đọc bẩm buôn và vì nẹ vào đây và bốn nâng bạn đặt biện xong nơi cái không và đỏ xong tới lúc trải crom sớm xua đài miên ở lúc trải crom chung mua lôi chẳng tra á lôi và xong tố lôi chẳng tra trải crom sớm xua không sống nóng rương ở một toàn lê bẩm bay rồi bài sắp bớt cho ngày thì phải pi khai thân lúc sang pi bọn đọc bay là bó sẽ là khai bắt đầm bong là bó sẽ là đầm bố khai bắt đầm bong pi nè bắt đầy bốn nâng bạn đặt bịa xong nơi cái khung và đỏ xót đã ổn nẹ na mơ côn bà nè có bạn đặt nơi khăn nông nâng chất bát này có tha cho bạn miên tìm điểm nơi bật bạc gọt miên công cua xa chất bát luôn cho bạn mình ba bạc bật đôi ca cho bạc căn rồi bỏ ai dạy ca tê bà bị bố rương đi cứ chỉ rương cách sân giá xót xa bà cho ban từ tua chơi niềng nuôn rửa kẹ vì chú mua mẹ đi nà nắng chị ta mà đắng chậm nuôn mình ban từ tua chậm nuôn học sập ram mai cúp đại miên tầm lại bay mơ là lá đã bay vô mặt phơi tóc phơi tu thưa tu tăng phơi cà rô bát nâng bị đan đôi cá cho bạc can nô tê buộc cho ban từ tua chơi
tai bà hát đắp mẹ kíp bà nọ. Bà khóc nè cháy nè bà. Xong bà miên côn trong nguồn bì nè đài à dụ pram sinh năm nơi à dụ bây sinh năm nơi khôn nông bằng tục. Miên nẹ nà mờ thai. Xong bà xong xong là dạng. Mình rút kết khuôn. Nâng trâu châu bằng hai khuôn cho bùa mục tà la ca. Nơi bê đà miên đại ca có hai bì tà la ca. Mình thưa ở riêng xe đo đầm nà ca này tệ bì tí lòi. Bà. À xài hẹt ni. Xong lúc trái cầm. Mẹ ta ăn ở nhát ở bộ nghiệp sông nâng cho bát bàn nơi cao không ở đó xong. Bà. Bà. Bàn tay ở lúc dô phân nếch mơ. Nhưng khi ta ở lúc bàn dô phân nếch mơ thôi. Lúc chạy cầm sở nông rương. Ở lúc dô phân nếch mơ. Nhưng ta sao? Nhưng ta sao? Lúc bàn dô phân nếch mơ không sở nông rương đi. Bà. Sở ổ côn. Lúc lôi chăn tra. Để bàn dô phân nếch mơ sở nông rương đi. Bàn tay lúc ọt mình chăn tế ọt mình chất mẹ ta ăn tế. Lúc dô phân nếch mình ăn nhát ở nơi cao không mà đọc xong nè còn lúc bà. Lúc dọc này mơ hai bàn tay còn ăn nhát thì mình ăn nhát kê bàn bà ở con đại dọc này mơ mơ nông sản bằng đi bàn tay lúc ở miền trang nó đã sâu từ đó không có sang tê bà khót đẹp đấy nhẹ nào có cái con trơ đã khót cho của ông xong kê bà phụ đây cái phát đăng đẹp đấy đi bà cho hứa ấy bà quân dìm ai quát nơi kẻ không thể đọc xong thế hay bởi dương cá cho bà can kê thì cho bà can khó đây không kê không khó đây. Bố lục xây đau mà đăng phát đăng tại mà nẹ thế, phát đăng tại đây thế. Hướng ấy khót đọc một con tiết. Hay ở lời khi xong đặng, xong nơi kẻ khôm hay khi nếp ăn ăn khổ bạp giang giang háo nè. Dương ọt mình cả nó đã sâu thế ấy. Dương đại trì đẹp chết bạp mà nẹ. Đại mình con là thoa khắp bố nè. Thế nó ca sập rách, mình vì nó chay trăm trái nè. Dương bố pra chăn tiền rất. Mình cả nó đã sâu đọc và chia chôn thông. Bà, dương cuốn á, bởi mình ảnh nó đã phụng đai vía. Còn dương ảnh nó đòi chai ghế nữa. Đòi dây ghế nữa. Có công kết đấy, thì ở dụ bay được kém xem ạ. Cho bà rương đi. Vì thế lẽ đó lô vinh, phải đọc đây bà bôn lô vinh, ông nào phải đây bà bôn lô thứ khó cho ưu tí ho. Kê chúc, bà bôn lô thứ khó hề. Bà ta lô thứ khó. Kê bà biết chắc tới bà bôn lô. Bà. Ta lô khăn ấy. Bà hãy tốt con anh chăng ta lô. À ông chất sẽ bôn chất ấy. Nương nóng nha bà chà nà, thằng ổ khăn nha, lời bà nhá ni. Tu tu thiên ấm, còn ta lô nơi khăn nông sạch rương, để tu ban. Vì trong cửa xa hay bị phát nghiệp là bỏ tù tù thiên âm tì. Bà. Bà. Bà xâm chìa lúc miên mì ta cả là ná. Mì ta thoa. Lúc ảnh nhát ai bỏ bốn kia tới tia vinh kia ọp ọ xa tố nè. Bà. Bà bố bàn tử mơ côn, bàn tử mơ dây. Bàn tay lúc ọt miên chất mì ta tì. Mình đang chìa lúc phơ tam bài mạch cho bạn dô lê. Bà ní chỉ chan tiền rất bỏ lúc. Bà. Bố xâm chìa nẹ tù tù. Khơi mạch thang chăm xa chăm. Bàn tay không ca sầm rách. Cứ chỉ chan tiền rất bỏ lúc chạy khám hai. Bạn, anh đang môi tầng, hai môi tiết. Mà đưa ngay tiết bạn. Bà môi tiết cứ tha lúc bà rích ở nhà rồi. Bạn. Lối, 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 có chung môn lối, hay lối, có chung môn hay lối. Bê đẹp nẹ nghe tu tu thiên ẩm, kho tờ sông chú quát, đập bách, xua nông bị bánh hà năng, quát tha ọt sko tu tu thiên ẩm ấy. Bà, ọt sqoa lê, ọt ọ chụp. Bà, ọt cun. Đại ọt lúc mình sqoa thiên âm TV online. Bà, bàn tay tu thiên âm sẽ tại bốc ở lực. Mình nước giá. Bà. Mình tu thiên âm sẽ tại bốc ở lực sạch cái nè. Bà, hay lúc thả ọt sqoa lê. Hay lúc mình ọ chụp. Bà, ọt cun. Đại lúc mình ọ chụp. Mình ọ chụp cứ chấm sai ta mình ọ chụp dần. Thả lúc mình ọ chụp tê. Bởi lúc ai chút, phụ châm ách như dây chỉ mỗi lúc bàn tha, dân cua ảnh đất ở sâu. Tức đó bà bốn kia nó, đại kia ở bàn phát đăng phong, hướng ấy dân chào kê. Bây dân ấy dân thật khung kê, dân ai cài đầm rơi mà với bàn. Bà. Phụ châm mình chẳng sai thế. Bởi vì ảnh chút thật thoa. Bàn tay lúc ảnh ai chút, lúc thả ọt sqoa thiên âm thế. Lúc châm chẳng sạp sầm lên lúc ở dạng mạch. Bà sầm lên cứ xa khá đây bà châm thọt. Hay quát bàn phơ đầm náy bị phân trong chút đã bây xong ca bỏ xa nổ đường đi. Tha bằng đăng cứ phát đăng tài lô bằng nẹ thế. Hình lại, hình, lên, xì lại thế. Bà. Hướng ấy thì khó đầu bốn cái tiết. Rước về nơi trắng năng. Bà. Chẳng hỏi bàn tu tu thiên âm. Bàn bom luôn. Ở bịa sầm đây rồi bỏ ở khang bị nạp đầy bốn. Đại miên lục lôi, lục lên xì lại. Nên bỏ bốn chứ mua sọ phía. Đại cập phung tại sập rã nơi khăn ông phút ở nơi kia. Xong ai lúc bà thiên tà la ca. Bà mê ta mơ sản đông rương. Nhi phong. Bà. Cóp. Tại trâu.
ឲ្យប្រពន្ធបានវិលត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញម្ដងសន្ទៅបាព្រោះគាត់បានធ្វើក្នុងកិច្ចសន្យានេះនឹងហើយគាត់បានដាក់ពាក្យស្នើសុំគឺគាត់បានសន្យាច្បាស់លាស់ណាស់គាត់មិនទៅណាទេបើតឡាការក៏ហៅគាត់ទៅបាទហើយម្យ៉ាងទៀតគួរអាណិតអសូរទៅដល់ក្មេង2នាក់បាទដែលយើងមើលក្នុងរូបភាពឃើញហើយគាត់ប្រពត្តប៉ុណ្ណាហើយមើលខ្ទមរបស់គាត់ហ្នឹងកន្លែងសិប្បកម្មបាទអត់មានឈើទេណាបាទអត់មានឈើអីទៅធ្វើទេព្រោះអ្នកចោតចោតថា65គីតបាទប៉ុន្តែគាត់ប្រាប់ហើយថាមិនបានដល់65គីតទេគឺឈើតែប្រហែលជា10គីតប៉ុណ្ណោះបាទប៉ុន្តែការធ្វើហ្នឹងដូចជាធ្វើមិនត្រូវតាមចិត្តដូចជាធ្វើខុសធ្វើតុកធ្វើទូធ្វើទូតាំងធ្វើការោបាតធ្វើពិដានហ្នឹងវាខុសនឹងចិត្តរបស់គាត់បាទអ្វីដែលគាត់កំងណាបាទបាទក៏គាត់ជ្រួតបកែកគ្នាទៅក៏គាត់សុំយកលុយកក់វិញបាទអញ្ចឹងយើងអាចដោះស្រាយតែរឿងលុយកក់ទៅអាលុយកក់ប្រហែល6000ជាងដុល្លារហ្នឹងយើងនិយាយគ្នាតាបាទហើយចាប់បាច់ទៅឃុំខ្លួនដល់មនុស្ស2នាក់ឃុំតែម្នាក់បានអត់បាទកុំឃុំមួយហ្វ្រីមួយចុះមកលោកនាយកចុះបើសិនជាលុយដែលសរុបទៅដូចជា30000ដុល្លារជាងអឺ30000ហើយដល់លុយកក់លុយកក់យ៉ាងម៉េចទៀត6250ដុល្លារហ្នឹងអញ្ចឹងបាននេះគាត់កក់លុយប៉ុណ្ណឹងហើយគាត់បញ្ចេញឈើឲ្យឡើង30000ដុល្លារជាងមកទៀតមិនមែនទេរឿងដែលគាត់ថាលុយ30000ដុល្លារនេះគឺគាត់សរុបចំនួនឈើចំនួនលុយឈើទាំង65គីតបាទអញ្ចឹងណាបាទប៉ុន្តែឈើវាអត់បានដល់ប៉ុណ្្នឹងទេឈើវាមានតែត្រឹមតែ10គីតទេបាទហ្នឹងអានេះតាមបណ្ដឹងរបស់គេប្តឹងទេគឺថាគេថាបានប្រគល់ឈើហ្នឹងឲ្យទៅលោកលេងស៊ីឡាយហ្នឹងចំនួន65គីតដែលមានតម្លៃស្មើនឹង30000ដុល្លារបាទប៉ុន្តែលោកម្ចាស់សិប្បកម្មលេងស៊ីឡាយគាត់ថាខ្ញុំទទួលឈើបានប្រហែលជា10គីតទេបាទអញ្ចឹងវាអត់ច្រើនដល់ប៉ុណ្្នឹងបាទហើយយើងជាអ្នកកាន់ច្បាប់ជាពិសេសសូមឲ្យសមត្ថកិច្ចបាទពាក្យថាសមត្ថកិច្ចវាអាចនឹងមានទាំង PM មានទាំងប៉ូលីសបាទអ្នកធ្វើកំណត់ហេតុហ្នឹងបាទបាទកុំមើលតែម្ខាងណាហើយនេះមានចំណារបស់លោកស្នងការគាត់ថាអត់ទេមានចំណារបាទសូមឲ្យធ្វើការស៊ើបអង្កេតឲ្យបានទាំងសងខាងបាទកុំឃើញតែបណ្ដឹងម្ខាងហើយបញ្ជូនសំណុំរឿងទៅតុលាការបាទដល់ពេលទៅតុលាការឥឡូវនេះលោកព្រះរាជអាជ្ញារងដែលគាត់ឈ្មោះហេងលុយហ្នឹងគាត់សម្រាប់ចោតប្រកាន់ភ្លឹបតែម្ដងបាទគឺចោតទាំងពីរអ្នកប្រិយប្រពន្ធប៉ុន្តែគេប្តឹងតែម្នាក់ទេដល់ឥឡូវគេចោតពីបាត់យ៉ាងម៉េចទៅគេចោតពីបាត់ឆោបបោកនិងរំលោភលើសេចក្តីទុកចិត្តអត់ទេនិយាយពីប្រពន្ធគាត់ណាបាទបាទចោតដូចគ្នាហើយពីប្តឹងមានតែប្តីគាត់ម្នាក់ទេដល់ពេលគាត់តែជូនទៅសោះហើយចោតតាដូចអញ្ចឹងដែរបាទដល់ហើយគាត់តែសោះបាទអញ្ចឹងបានគេឆ្ងល់គ្រប់គ្នាព្រោះគេចោតប្រកាន់ចោតប្រកាន់តែប្តីមួយទេបាទពីបាត់ឆោបបោកនិងរំលោភលើសេចក្តីទុកចិត្តតាមមាត្រា377ហ្នឹងគេចោតតែប្តីមួយទេហើយឬអីប្រពន្ធទៅជាប់ដែរបាទគេឆ្ងល់ហើយអញ្ចឹងសូមឲ្យអ្នកច្បាប់បើបានចូលមើលហើយសូមជួយខមមិនចូលមកថាតើរឿងនេះវាអយុត្តិធម៌ប៉ុណ្ណាហើយជាពិសេសខ្ញុំក្នុងនាមជានាយកទូទស្សន៍ TNM TV Online ក៏សូមសម្ដែងការសោកស្ដាយចំពោះលោកព្រះរាជអាជ្ញារងហេងលុយដែលមិនបានឲ្យទូទស្សន៍យើងខ្ញុំធ្វើបទសភាបាទដែលលោកបាននិយាយមួយម៉ាត់ថាលោកអត់ដែលស្គាល់ទូទស្សន៍នោះទេបាទហើយពាក្យពន់ទៅនឹងដែលលោកខេងលួយដែលគាត់ថាគាត់អត់ស្គាល់គាត់មិនជួបយើងណាបាទហើយគាត់មិនស្គាល់ TNM ឥឡូវដល់ខាងទូតនជនដែលទស្សនាគាត់ថាលួយបាំងមុខទីមួយហើយមួយទៀតនេះគាត់ថាស្អុយដាក់សំឡេងទៅបាទហើយគង់ទៅដាក់ទៅបាទគង់ទៅដាក់ទៅសំឡេងនឹងបាទហើយនឹងឯងមានអ្នកខមមិនចូលមកលោកបូរ៉ាគាត់ថាតុលាការមុខជាប់ស្រុកខ្មែរមានច្រើនណាស់បាទបាទចុះមន្ត្រីប៉ូលីសធ្វើយ៉ាងម៉េចដែរបាទបាទហើយលោកព្រៀបសរស្រឡាញ់សន្តិភាពគាត់បានដាក់ថាស្រុកយើងគ្មានវិធីសាស្ត្រទប់ស្កាត់ទៅលើស្ថាប័នតុលាការដែលជាស្ថាប័នឯករាជ្យនោះទេប្រជារាស្ត្រប្រកាសជាស្លាប់អស់ហើយបាទដល់ពេលហើយលោកបារាគាត់ឆ្លើយតបវិញគាត់ថាអាលុយកំបាំងមុខសូមដាក់សម្លេងទៅបាទបាទគាត់សូមឲ្យដាក់សម្លេងប៉ុន្តែសម្លេងខ្ញុំអត់ទាន់ដាក់ទេចាំមើលថាតើលោកប្រធានតុលាការតើពិតខ្ញុំមានទំនុកចិត្តលើលោកប្រធានតុលាការខេត្តបាត់ដំបងបាទព្រោះថាលោកមានព្រមហេធនណាលោកនឹងយកព្រមរឿងនេះបាទលោកនឹងយកសំណុំរឿងព្រមតាន់លេខ887ចុះថ្ងៃទី6ខែធ្នូឆ្នាំ2018របស់តំណាងអัยការអមស្រឡាញ់ដំបងវាពេញស្រឡាញ់ដំបងខេត្តបាត់ដំបងយកទៅមើលថាតើរឿងនេះគួរឲ្យប្រពន្ធគេនៅក្រៅឃុំបដសន្ធឬយ៉ាងម៉េចបាទបាទមិនបាច់លេងទាំងពីរក៏បានដែរលេងតែប្រពន្ធមកប្រពន្ធសិនមកប្រពន្ធសិនឲ្យគ្នាតែមើលកូនមើលចៅសិន
Phụ thái chất đó cho năm chân đấy này bà bà thấy ta chụp đôn ta chân đấy với chúng ta không ai chọn xài lại chân này bà chân xong này dây lên tích để cho mình ấy tê bên đây của anh ta dương ảnh đặt ở số khám ấy xong bây ta có lọ mấy ai dụ mà phê pi mà phê bây ta ở phụng này ở nơi tiết ta mà ngay lên bắt lấy bấm phụ viện nơi tiết này lấy nâng bà hay vì ọt bài ở đây hộp lấy nâng bà hay cho tùm đoán khám ấy nhà dụ bân năng hay nơi chỉ mới dây chắc mà nẹ mạch tờ vinh bà chân rương đi ta lục phép ở đây ta miên ở vây trong bật thay đi chứ bà bạn cứ đôi chị ở miền đây trong bật thay mới tay trong sân ông bộ ta đó lục bật thìn ta là ca khai bắt đập bóng có đôi chị sở bệnh địa nhà ở rôn nơi có đôi chị chả có mức số mấy ta kết cú bị cha ta là lao vinh phong bạc ở bì xa người ta bị cha ta là lao vinh có đôi chị bị phí xa khi ta cú ta lực lên như lúc có cú ta thua bài bách đập bây ở phụ quạt bàn này cả khủng bạc hay ảnh đất ở sâu ta đó lục dây hay nâng ở côn quạt đại ai dục pi chín năm đừng ai dục trăm chín năm đại quạt đừng ai sót đại cầm pria đại miền ở vùng lai mưa thái bà thường bảo pin quạt chẳng bị chín này bà thôi lúc say ta mình đăng nick quạt mình men nơi ai khát bắt bò nông tê cứ quạt luôn nơi phnom penh nè oh nơi phnom penh bà quạt nơi phnom penh thế bạn ta quạt ở khlang bạc quạt bà quạt phát đăng ta mình nè đây bạn ta cái chắc free ở đó pi bà xong là sao bà hai thì bà lôi bằng một đôi tu tuần đi chôn dương đại quạt comment máu ấy mới từ bạn bạn nâng chỉ lưu bọn này comment tới hơi chứ mình cho bà can tha lúc ra đi ở nhà rôn có quạt tha quạt thư khó sức bạp như mai tì bà hai lúc chạy crom quạt khung khuôn là tha quạt khó rưu mình khó dựa đăng tì bà tục ai nè chạy bạp kia bì chà nà tha ta rưu nâng quạt bay đè ọt bà sân bà đa mình đăng phát đăng tài mình nè bà ta mà chạp chạp đòm nước bì nè hay khung khuôn đòm nước bì nè ta miên dự tế thoa đè ọt rừng nâng chẳng sông bạc xong xin ông bố chỉ trong khói và xong ai lúc rọt mình trái cái xung chất thóa có đôi chỉ lúc ạ kẹp bà rì ở nhà ôm giả tố nâng lúc bà thiên giả là đầm bóng khách bà đầm bóng có đôi chỉ lúc bà rì ở nhà ôm giả đầm bóng khách bà mẹ ta mơ xin ông rừng đi phong chui đó trong cú xa đi phong bà xong con trô nẹ nà thư vừa khóc chạp cho bàn tay ní kì bà đăng tầm nửa mẹ nẹ tê bà đăng bắt đây bà cho bà căn hướng cho bọc nâng rầm lúc đầy tục chất bạn trai bắp bún nó còn đặt khnhi tự om tự lực tự chặt bắp đáy khoát khnhi đáy hay khung khung khnhi đáy nè hơi dương ảnh đất đáy tê thạch côn pi nè cặp bông tự nếp tia và đây là dụ tập trăm sáu năm bảy sáu nè chẳng ở sân bóng sông ao lô bạch thiên đẹp oh mới ta miền ở đông cả tệ dù ca ảnh đất sân đọc bên đây đó mình đúc phong plus bắp có kim miền ca ảnh cua đáy và khi mình mừng mặt pi tê khi lô việt đặt cái tháp cho bay bờ rất khăng rất lạnh sai và chân dạng nào mình sẽ bắp cái chân này cực kỳ minh và quan ăn khua đây xông xông lửa thì ho môi cho này chào chào phong cái nơi ta lướt tất chất xông xông này dây rương môi đại đại rước bất nơi không sọc mày và cứ nơi sẽ là đập bôn riết thì ní phong bình cứ miên bờ rõ mà nè chào và chăm nông phu mong và giúp na có đào luôn ngoan giúp na có đào luôn kia giúp na có đào luôn co cái này luôn khi nó phun luôn khi mình rửa mực bà cái bắt rò rò thế ngày rò giúp hai cái tập đăng bởi lipo lipo có ắt chắp ắt ấy ắt ấy đó trong khỏi bởi lipo chắp bà đó bị chắp và chui mặt là cả chui mặt là cả cái xua nuông chân tới biết tha xem cro này cro rộp ấy hộp mình bán tê bà mặt đai xong có cha ở bụng xong có cha ôn xong có ót thơ ca ấy ót mẹ hộp chân xong luộc nắng cứ luộc vô tới ót bóp ôn trong hộp tê ót mình luộc vô tới luộc thế này bà ót mình luộc tới luộc cứ vô bà cúp công được của xa bố cốt ót mình là tập hiệp chầm bà chắc mình là mặt số bái cứ đào luộc dục lăng luộc tí bằng phót mình luộc chùm tiêu mà nè nâng bà riêng ở nhà ôm sẽ là đồng bông riêng cái đi bà nằm bình rất là bình có đôi xe máy những lúc chim kén đã có chim thiên sẽ là bầu điểm bình kén mà có miếng tại ốp thông mà thêm hơi xe rách mình không luôn bà. Cứ tha ao lưu tới hơi phương cái sản giá cai prai ở khai chim nụ lõ chúc ta luôn bà nâng chào phong bà hay cho ní khi có là tha phơ ở vây môi mình trai chất nẹ cầm bóng hay nẹ cầm bóng phát đăng tiêm tiên lưu cọ với nâng hay cái phát đăng tàm ở nẹ ấy chạp đỏ phí nẹ bà dương bị chà ná rương nâng tắc phụ tha chấp bắp của kim minh và quan ăn được luôn đây bờ kỳ đăng tham mà nước khóc kỳ che cái luôn ở cái luôn phong bà công anh ấy đặt tới vì từ từ hai bà viên ngọc từng pay từng thổ ở nắng bà chân ở sân opo xong ao nẹt chấp bắp ở miền đất đông cả tệ sản lãnh chưa được thoa hay nâng sản lãnh bị chia đi phong chấp bắp chưa hai chấp bắp cả mỗi cứ mỗi pi hai
ប៉ុន្តែក៏មានអនុគ្រោះដែរបាទគេមានច្រឡោះប្រហោងអនុគ្រោះគេមិនដែលពើងពើងអញ្ចឹងទេបាទសូម្បីតែអ្នកនយោបាយមិននៅមានការលើកលែងទោសបាទតាន់ដិតមិននៅមានការលើកលែងទោសបាទបាទចុះតម្រាំគ្នាយើអាណិតដោះក្មេងមិនថាបាច់តាមថាអីទេយើអាណិតដោះក្មេងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងរឿងនេះខ្ញុំសូមស្លេះប៉ុណ្ណឹងហើយខ្ញុំនឹងបន្តតាមដានបន្ថែមទៀតបាទចាំមើលថាតើរឿងនេះវាវិវត្តទៅយ៉ាងណា